Indak apo-apo sakik, Mak. Ampek penyebab kesalahan niniak mamak gugur andiko jatuah babukak baju itu, baranti. Kok pakai cedak, Bang? Iyo, Bang kepo bana, Ibu. Ampek sabab gugur andiko. Kalau talaksanaan salah satu dari nan ampek ko dek niniak mamak awak, lah patuik disakahan dari dahan, digugurkan dari tampuak, nonaktif, amuah tak amuahnyo baranti, bisa dibarantian. Tapi ampek ko, salah satu dari nan ampek. Nan partamo, tapanjek di lansek masak. Lanjut kito. Hikmah Isra Mi'raj. Kan lah rawon Nabi awak masjid, ka masjid. Di dalam parjalanan tu, linuriyahu min ayatina. Lah nyo barakati dek Tuhan, sakaliliangnyo jo cahayo, jo nurnyo, untuak ka jadi tando kabasarannyo, tu nan ka kito ambiak. Ado guru awak, parantian limo, pandang 17. Dak ka basurah tu samalam ko, bapiliah se ciek-ciek ni. Nan 17 tu pakai ciek ambo se ambiak kali dak barang. Nah, nan partamo, kito ambiak nan tajadi di nagari-nagari kito di saluruah Sumatera Barat. Lai Minangkabau, sajak dari Sirangkak Badangkiang hinggo Buayo Putiah Dago, sajak dari Batuang Padang Putiah, lapeh ka Durian di Takuak Rajo, tu sapadan Minangkabau, Minangkabau tu lah tasabuik, tajadi ko. Apo nan tajadi? Amanah nan partamo kito buka. Ko banyak bana tajadi, banyak bana. Amanah, amanah ko baban. Di dalam Isra Mi'raj, di dalam parjalanan Isra Mi'raj, Nabi dipandang 17 manampak urang manyandang kayu api, baban kayu api. Lah tabungkuak batang baju, lah tabungkuak batang baju, lah payah bajalan, nan baban batambah juo. Tu a makna tu Jibril, kato Nabi, itulah umatmu nanti tu Muhammad, nan gilo jabatan, gilo kekuasaan, gilo tuah. Lah jaleh jabatan itu adalah amanah, lah jaleh itu tuah tu adalah amanah, beban, nyo tambah taruih dak tabao-bao dek badan lai doh. Apolagi Bapak dan Ibu, kito dak ka lamo tibo di 2024. Percalegkan ka bulek. Urang kok jadi caleg lai sikola. Iko ijazah paket C ka baurus gini. Dek ka mancaleg. Yo dak? Aku ka bulek ko. Ka banyak ka timbul urang nan sibuk dek jabatan, kawan. Iyo, jabatan ko lai bagaji dak lo masalah. Nan bedo jabatan, gaji upek jo puji sajo. Guntiang nak rang ampek-angkek, dibawo ka pasa Mandiangin, kain balipek jadi baju. Datang sanjuang jo upek, anggap sitawa jo sidingin, itu utang dari niniak mamak di pangulu. Nah, ko contoh. Sumpah bukan main. Wallahi, billahi, tallahi, bacucuk Quran. Ambo basumpah, ka mamakai nan barasiah, ka mamakai maukum aia, bakato bana, bajalan luruih di tanah tulang pungguang, santano tu dak ambo karajokan. Ambo redo dikutuak, kalau lah dikutuak Quran 30 juz, sabanyak barih di ateh, sabanyak barih di bawah, sabanyak huruf, sabanyak harakat. Iduik sagan mati tak namuah jo karakok tumbuah di batu. Nih, angker sumpah. Anu baronyo, dek ka diduduak urang jo carano, dek ka tibo sambah kawan. Ah, itu dak ado ari lagi. Ah, buak tibo, katiak bakalang. Silo apo dek? Dak ado lagi. Tapi sadarkah kita, itu amanah, salamo amanah kito pacik, jarek Barek kito tatahan. Pijaklah. Ha, dunia akhirat taniayo. Kateh dak bakunjuak putuih rantai dek Allah. Allah dak ka maagiah hidayah. Allah dak ka maagiah rahmat. Ka bawah tak baurek, jo urang bamusuah, setan ado nan elok. Ditambah digiliak kumbang, badan sakik-sakitan, dapek panyakik nan paniang lo dukun nan maubek, doktor ilang aka. Panyakik antah di ma-di ma dapek, antah apo-apo nan ka ubek, dak tantu. Ah, tu kalau kanai tu, ko di nagari awak tajadi. Oh, buliah dak pandai mambaco nan di Jakarta, kasus ambo dak barati, ambo dak pandai sato. Tapi kalau kasus di nagari awak, lai barati ambo. Ambo raso seluruh Minangkabau, kito krisis kini dengan kepemimpinan. Baa pemimpin ko ndak, Buya? Dak payah caro mancari pemimpin ko, kok iyo ka pilwana, ka pileg, pilkada kito. Mancontoh kito ka sumbayang. Sumbayang kan ado pamimpinnyo, imam. Ya, imam tu kan pamimpin. Ah, syarat pamimpin, syarat imam. Partamo, cari urang nan fasiah. Fasiah bacaan. Jankan urang gagok, urang langih lai, urang bisu lai. Dak tapek se bacaan dak buliah, cadel se dak buliah sabananyo. Dak fasiah. Antaro ha gadang jo ha ketek dak tapabensoan dek tu. Alhamdulillahirabbil alamin. Dia dak jo ain. Alhamdulillah sagalo batu baro maknanyo. Kalau jo ha padeh, alhamdulillahirabbil alamin. Ha, lai sagalo puji untuak Tuhan. Tapi kalau jo ha gadang, alhamdulillah. Ha, sagalo batu baro untuak Tuhan. Artinyo apo? Iyo, memang berat. Itu contoh ciek. Harus urang nan fasihat lidah. Fasiah. Apo maknanyo tibo di kito? Iyo, urang nan tasabuikan kabanaran dek. Fasiah lidahnyo, bijak nyo mangecek. Indak ko ka mangecek jo Syekh Panja. Eh, nan tantang iko, Pak, apo, Pak? Ah, iyo. Kan itu. Iyo. Iyo, kan, yo. Nah, itu lah fasiah. Dasar. Ado nan baitu dia, Pak? Ndak ado kamu baitu. Nan kaduo, syarat jadi imam, urangnyo nan basobok duo nan fasiah, pindah ka syarat nan kaduo. Ado duo urang fasiah tu, ah, samo fasiah. Tacari nan kaduo, ma nan labiah alim, ma nan labiah banyak ilmunyo. Artinyo apo? Ko urang nan bijaksana. Urang kalau bailmu tu, dia tak bijaksana, Ustaz. Api dia, tibo di kito mancari pamimpin, iyo barisi kuah. Dak paturuik ajo lah. Sidang rapek maetong buah baju. Urang bara jadi kuah. Nyo, nyo. Atau maetong buah baju, namonyo tu dak tahu buah mato jadi urang. Anu dia letak urang lah kuyu, dia batu urang dia lah pendek, 20 dia dah jadi. Dek karano apo? Ilmu tak ado. Duo, nan katigo, kok ka manjadi pamimpin juo. Nan katigo syarat, tigo urang suci. Ah, syarat imam nan katigo, urang nan paliang dahulu tingga di sinan. Ma nan dulu tingga di nagari tu. Piliah tu. Iyo, iyo, samo, ya, samo bana tingga di sinan. Apo samo nah? Piliah syarat nan kaampek. Arti dicari urang nan dahulu tingga di nagari tu, mukasuiknyo urang nan paham jo karakter urang nan dipimpin. Kan ado lai imam ko dak tantu dek ko. Nyo lamo tingga di nagari awak. Tu tibo musajik nyo kukuah sajo jadi imam. Nyo baco surah Al-Baqarah sampai tamat. Baa kiro-kiro, ndak mangarati nyo makmumnyo, nan lah reteh, nan asam urat, nan lamah jantuang. Kok basuo nan pakai itu, baa kiro-kiro dek ibu imam tu? Ndak mungkin lari, ambo raso lai baturuik juo. Tatapi sudah sumbayang tibo di imam, ambo imam cilako, tak tahu nuruik juo. Haram talak dan kanamu, lari juo. Nah, Nabi mangecek, kok awak jadi imam, pendekkan bacaan. Sabab awak tahu dari balakang tu, lu tantu urang sengkeh, urang mudo, sasalulah, eh. Ado nan asam urat, sadang mati. Eh, mantik lo, yo, sadang jadi pulo. Ah, kito ndak, kalau sumbayang baimam-imam, atu nak nampak janji awak tu dah, babaco ayat dari Al-Waqiah sampai tamat. Kok tibo di sumbayang sorang, ina tu ina jo. Padahal kato Nabi, kok ka jadi imam engkau? Ah, pendekkan bacaanmu. Kok sumbayang bajamaah, pendekkan bacaan. Katiko sumbayang sorang, pupuaklah ka tigo juz pakai talok, Pak. Dia maraso dak ado ka tigo juz tu. Nyo dak ado urang nampak tu. Dak ado urang mamuji tu mah. Kalau bini tu nampak, kalau bini tu nampak tu, udah sumbayang lamo bana, apo namo baco? Tigo, nan kaampek, ma nan tuo. Waduh, baduo urang samo-samo lah lamo tingga sinan, cari nan tuo. Di antaro kato pasti lo beda. Sabab nan tuo, otomatis aia nan tajun, nan partamo aia tajun sarasah jolong ka basuik tu, ah, tu lah bulaga sawatu. Ka ilia, ka ilia, ka ilia. Kalau lah samakin ka ilia, nyo samakin balumbuak, samakin tanang, cari nan tuo. Lo kata-kata ambo ko pantas bana kalau ambo sumbayang. Laju kancang bana. Nah, kalau nan gaek-gaek tu lai agak santai saketek. Nikmat sahdu. Nah, kok nan tambah tu syarat nan kalimo, kok syarat dari ambo dah. Ambo dah bagi syarat. Cari urang nan bijaksana. Mancari bijaksana ko baa caro, Buya? Cari urang bini nan duo. Kok ciek bini tu lo bisa bijaksana, Pak? Tapi kalau urang babini duo, nyo pasti bijaksana. Pandai maagak nan di bawah jo nan di ateh. Jan salah-salah urang bini duo sajo, Mak. Amak kana bijaksana, tambah aja. Nyo pandai maagak magianan rasio pantang bautang. Kok jo si Mar, jan tasabuik ka si Yus. Hah, kok nan bagian ka si Yus, dah sabuik ka si Mar, mah, pandai lah. Cuma urang bini duo dek awak lah buruak sajo. Urang bini duo panutong. Buruak sajo urang bini duo. Itu urang. Kok iyo nyo, ado basuo nan ampek, kok samo sajo. Cari urang samonyo. Cari bini nan barampek tadi tu, ma nan duo bini. Tu baa kok caniak galak ibu-ibu babini duo laki. Ayat manyuruah babini dek kamu satu, duo, tigo, sampai ampek. Tuhan manyuruah. Mangapo ibu jengkel laki kok batambah? Sesuatu nan disuruah dek Allah Taala, ibu maambiak awak namonyo tu. Iyo, iyo. Eh, sanang aja, Pak, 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 ni bukan. Buliah batambah, kiro. Ah, ampek ka dia, Pak. Kok pamimpin kito cari, urang nan gilo dek jabatan. Kok dapek gaji ko dek nak manangga-nangga, ndak masuak gilo jo jabatan dek tu, denda dek tu. Iyo, kok lai di ilmu awak, iyo lai kok tarapek di awak, kok bidang awak, ndak masalah. Nan bedo bak kecek kito tadi, nan aku, metong buah baju sajo ilmu tak ado, wak nak jadi juo. Di kami banyak tu tajadi tu. Tanduak tumbuah tak dapek di lewean, iyo dek mamak awak dulu nan mambawo, eh. Aku berambisi nak iyo, nak iyo, nak iyo, nak iyo. Tapi dak tantu ilmunyo dak ado doh. Lah baitu urang ka awak tu lah banyak bana lah kambang bana. Rabu yo kambang bana. Tapi dak tantu larang pantangan e kadang. Acok ambo manyabuik ko, mungkin di Aripan lai dak ado. Tapi batanyo urang acok, baru ko ambo mandon acara ko, pati yang malo, pati yang malo, ko acok nak. Ampek sabab gugurnyo andiko niniak mamak, baranti di niniak mamak dek kalau talangga nan ampek. Mungkin lai ado yang kito tahu siko, nah. Lai dapek tadi kabar? Hah? Sudah lamo tapi, Mak. Ampek penyebab kesalahan niniak mamak gugur di ko jatuah babukak baju itu baranti. Ko pakai cedak lah. Iyo, bak kepo ni, Bu. Ampek sabab gugur andiko. Kalau talaksanaan salah satu dari nan ampek ko dek niniak mamak awak, lah patuik disakahan dari dahan, digugurkan dari tampuak, nonaktif, amo tak amonyo baranti, bisa dibarantian. Tapi ampek ko, salah satu dari nan ampek. Nan partamo, tapanjek di lansek masak. Lansek yang berarti lah. Batang lansek, duku, duku lansek. Lansek. Lansek kalau babuah, kalau lah masak, di ateh nyo agiah dek urang anu apo? Kaleng nyo agiah, kan, palo baluang. Anu tu. Apa, apa? Juek-juek dari rumah. Kalau banyak, kelilawar, kukang, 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 kukang. Lansek kalau masak, nyo agiah tu lah, alarm eh, nyo agiah, nyo rabek, nyo jo seng, supayo jan tupai mamanjek. Ah, tu nan lansek. Jadi, apo kasalahannyo? Tapanjek di lansek masak, gugur andiko, jatuah andiko, baranti di mamak. Apo maknanyo tapanjek di lansek masak? Bacabua jo bini urang. Di kami banyak baranti. Banyak baranti. Dinonaktifkan. Malu. Buek malu, cabua dibuang. Usul pareso cabua dibuang. Ko lansek ah, lansek kalau sadang masak dipaliaro urang, arati bini urang, ado urang nan punyo. Ah, jadi tu, tu. Ado juo urang manyabuik tatampuah limbo lah anak iko juo. Nah, jadi kok lah tasuo lah pakai itu nonaktif. Nan kaduo, takuruang di biliak dalam. Ado juo urang manyabuik takuruang di biliak lamang. Apo maknanyo takuruang di biliak dalam? Rumah ado biliak, di dalam biliak tu ado biliak ciek lai. Arti daerah terlarang bagi tamu, dek minantu pun daerah terlarang lo, dek urang asiang apo lagi. Akhirnyo tu awak takuruang di dalam biliak tu. Ah, maknanyo bukan tatangkok dari itu mukasuik. Tapabuek dek nyo nan manyalahi undang-undang. Datuak bandar narkoba. Ka bana undang-undang, Pak? Datuak mabuak-mabuak, minum tuak. Pokoknyo tangguang jawab aja undang-undang, kan? Nah. Get out. Entah itu. Jatuah di kau. Datuak bandar togel. Nah, dulu itu. Itu kan masalah undang-undang. Niniak mamak tu karajo, tangga iko di nagari. Babasuah. Damuah umur sasak babu jantiak baranti, ipek baju jo mupakat nanti ketek kadang nak matah nak basah. Kaduo. Nan katigo, tamandi di pincuran larangan, di lubuak larangan, cek urang. Tamandi di pincuran putiah tu, yo. Ado basalah rupo, salah cando, mambuek asusila, kejahatan seksual, bia jo urang lain atau jo anak kamanakan awak sandiri. Ado tasuo takah itu, teh? Lai dak ado? Alhamdulillah, di awak dak. Nan katigo, nan kaampek, mangapiang nan bunta, mangarek nan panjang, atau mancarak talua kato urang. Apo kasuik? Rabuik rampek, tipu tepok, curi maliang, pamalsuan tanda tangan. Ado lewat takah itu? Ndak ado siko, nah. Malu urang masjid tipu nepok dalam masajik, ndak ado. Kalau itu nan tajadi, lah patuiknyo ndak paralu lai. Siang ndak disako dek alam, malam ndak disako dek musang. Lah tingga, nah. Adi awak nan lah talangkai banang, tapijak banang, tasaruduak banang kunik, tapijak banang arang. Kok tasaruduak banang kunik, kuniang kuduak, tapijak banang arang, itam kapak, lah takarajo itu dek awaknyo. Daripado urang maoyak dari tandan, manggugurkan dari dahan, eloklah sorongkan baban, pulangkan gala ka pusako, mundur secara teratur, lebih mantap nan sabananyo. Tapi dek dasar manusia hawi dengan buah, gilo jo jabatan, den tarimo dari mamak den dulu sampai maningga, den sampai maningga lo, udi tak namuah baranti. Bukik lah tinggi, lurah lah dalam, agiah lah lai. Ah, tando bukik lah tinggi, lurah lah dalam, ko masuak ko ka cilako niniak mamak ko. Ko paralu ko pamimpin kito. Ko wali nagari nyo lai 5 tahun, 5 tahun batuka. Kok tibo di mamak-mamak awak lamo, mak, sangajo ambo sabuik ko, ibo ambo jo mamak awak ka manangguang azab dalam kubua, elok kini kito barasiahan, malakik mati ko, kok ado tabuek awak. Cilako niniak mamak anam. Ko cilako niniak mamak, Pak. Jadi, yang murah aja mangambiang-ngambiangkan kamanakan, salah kamanakan, si nenek takambiang, salah si nenek taayam, salah si ko kambiang, salah. Ndak murah. Dago daki, dago kasalahan ketek ka nan gadang, daki kasalahan gadang ka nan ketek. Ndak amuah batapuak sabalah tangan doh, harus duo. Kasalahan nan gadang ado dek karano ado kasalahan nan ketek, kasalahan nan ketek ado dek karano ado kasalahan nan gadang. Ndak amuah tabik sorang api tu doh, kalau dah ado ragu. Anam cilako nan kito pacik, kok cilako nak kamanakan banyak bana. Tunggu aku balo yo paralu tu. Tu nan kali elok. Tibo di pamimpin nan patuik diraguikan. Batibo di solat, apabilo imam salah, tegur, imam batal wudu, sentakan ka balakang, ganti dah, Pak. Imam pus, cek takanjuik. Mangangkang tu imam tu sinan. Baa kiro-kiro kawan. Iyo basentak, urang tu balakang lah, dia ubah lah. Kanai lo, katonyo lah cacat hukum, lah elok ni kue, lah jatuah ni kue. Nyo mangango jo sinan. Ado ndak sadar diri, ati batu muko tembok ko urang. Lah salurah urang mopek nan ka mati, nan ka barayang lah. Lah disumpahi urang, mangango jo sinan. Apo sabuik ko dek sayang, ambo nak jan tasuo di niniak mamak awak, ko pamangku adat awak. Lah sulik kini adat awak ko badiri. Pamangkunyo lah banyak salah. Ambo dek sayang ambo sabuik ko, jan talendo cilako nan anam. Partamo diumpamokan pangulu katuak-katuak. Mangko lah pernah ambo sabuik ko. Ulang, yo? Hah? Iyo, Pak Ahmad. Lalu, leh. Pangulu katuak-katuak, kato urang. Ah, katuak-katuak, katuak-katuak ko tontong urang di ladang. Bundo-bundo tu mah. Anu tu. Tontong. Apo katuak-katuak namo urang? Iko ko bilo bapakaian, bilo ado kajadian, ka gotong royong, ka inyak, ka inyak, turun tongkok tu kan, dah sumbarang tongkok sajo tu. Dah sumbarang tongkok. Ah, maknanyo pangulu katuak-katuak, ko niniak mamak nan kalau dak ari paralunyo ka gantuang-gantuang. Bilo ka baralek sajo bilo nampak. Ari biaso dak disapo-sapo urang, kok jalan isi-isi. Kamanakan banyak anggota nan bodak, dak ado tabawo mamak. Kok jalan-jalan kayak tadi, "Yo, Pak, Pak, untuk katuak." Iyo, karano awak katuak-katuak, cubo cadiak awak. Apo nan pangulu katuak-katuak tu? Nan kaduo, pangulu ayam gadang. Ayam tu ayam gadang awak. Rangga sirah, jalu panjang susuang, bulu bakilek, kok bakotek, oi, bakukuak bukan main, rangak kampuang denyo. Tapi ndak saciek talua ayam bujang kan lai ndak ado lah. Ayam bujang kan ndak batalua dah. Ah, apo nai awak? Potongan gagah, sega, licin, baju basandiang, kareka patang-patang. Ado ni, kalau mamakai bantuak rajo sipatokah. Ui, pasang sorok, ui. Biar sini menurun. Tetapi, malang sangenek, dak ado pernah melahirkan kebaikan untuk urang. Aku pun yang gadang. Urang ko dak ado elok. Jo nak kamanakan bamusuah kan. Tu mako kalam. Tu nenek, ado lo basuo. Itulah nenek tu dah kalam. Mudah-mudahan ko ka parubahan tu kito sabuik panyakik ko lai ka taiak kito. Alah, ado barang? Duo. Partamo, pangulu katuak-katuak, kaduo, pangulu ayam gadang. Beko pangulu nan di Tanjuang. Ko Tanjuang, ko Lembak. Mangecek awak di Tanjuang, ko akan nyo ulang baliak dah. Samo mangango ka dalam lubang sumua. Uh, je, Pak. Apa aja, weh? Uh, je. Di Tanjuang mangecek pakai itu pulo. Arti apo pangulu di Tanjuang? Babanak ka banak urang, bautak ka utak urang, ilmu tak ado doh, maulang-ulang kecek kawan sajo. Kadang urang kecek di lapau, direkam, aku lah iyo lo kato baliau. Oh, aku lah namo bakakau urang iyo. Nyo sasalah urangnyo. Iyo, itu nan diterimo. Apo nan di Tanjuang? Lah barubah? Iko, nan kaampek pangulu Buluah Batuang. Buluah Batuang pariang alai, anu batua. Talang. Kan inyo tu? Tamiang, ha, inyo tu. Anu Buluah Batuang, kok nan luruihnyo ndak banyak doh. Paling 3 meter paling banyak. Panjangnyo tu 10. Ah, sudah tu nan luruih tu ndak banyak doh. Sudah tu, alah babungkuak sajo. Nan bana, nan ngenek bana tu salabiah tipu tepok. Kicuah kecong tu. Di lua licin bakilek, tapi di dalam kosong. Ampo nurani batin tak manaruah, kaji tak ado, Islam tak ado. Iman, Islam, tauhid, makrifat kosong samo sakali. Di lua bukan main, lagak dak tabado. Apo Buluah Batuang? Nan luruih dak bara, tapi lah mambungkuak sajo. Kama Buluah Batuang ko manyambah ka pangka? Iyo manyambah ka pangka. Ah, makna e? Luruih sangenek, nyo buek parbuatan baik sangenek, sudah tu nyo manyambah ka kamanakan. Anak kau pernah tanikah, jo nak baparaleh, bara jatah mamak. Tanah kok ka den tando tangani, bara jatah mamak. Masa nenek. Kok bahayo pangulu Buluah Batuang. Lah, bara? Sampai. Nan kalimo pangulu Tupai Tuo. Bara tupai tuo? Tupai kok lah tuo nyo mano malako jadi pangka tandan. Indak tagagai maloncek di palapah doh. Dak tatiti palapah kami doh, dak talompek-i doh. Aku tupai tuo tu, nyo hanyang di pangka tandan. Alek urang dak taturuik. Maningga urang yo dak tibo, baralek urang di kantor, diundang urang dak datang, yo sakik lah. Alasan dak ado lah. Ah, tapi kok ka baorgen, ka bako, ah, itu tibo. Ka pasal orgen tu. Alek urang dak taturuik, alek urang, panggilan urang dak tajalang itu, panggilan urang dak tasauti itu, ancak baranti. Tapi bahasolah sapakak tu bana batin kan, eh. Ndak mau malucuan salua tu. Ah, sampai gantuang mangalubak, mangalipah awak ka kamanakan awak, eh. Pi biliak-biliak tabang ka samak, dari samak tabang ka laman, marawok ka tanah bato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, pusako dibawo dek nan mudo. Agian ka nan mudo, nan energik. Lah limo, nan kaanam cilako mamak kito ko, ado nan paliang buruak nan kaanam, pangulu busuak ariang. Sudahlah busuak, ariang pulo lai. Kok sekedar busuak lai bapakok iduangnyo ni. Tapi kok lah ariang sakik kapalo lai. Kok busuak sih kok lai, kok. Tapi kok lah ariang. Tu parah. Apo maknanyo? Jo anak bini bakatengkang, bakatingkua, jo kamanakan leko pagai, tanah ulayat dipancangi, dibawo ka rumah anak bini, kamanakan lah mancibia sae. Ado nan model tu di kito? Iyo, ado. Apo indak, iyo, apo? Nan ado, ado juo, nan indak, indak juo. Itu ajo lah. Mudah-mudahan dek ambo buka takah iko ka jadi sitawa sidingin. Ketahuilah dek kito, asa kato niniak mamak kito ko, niniak mamak kito ko bagala Datuak DT. Kan DT pakai. Datuak. Ko dari bahaso Sanskerta asa. Ko malin lai mualim asa kato. Kalau nan datuak DT tu, datuak, datuak tu dari bahaso Sanskerta asa, datu. Artinyo dukun. Zaman Sanskerta dulu, urang nan santiang tu datu namo dukun. Lai nan sakik datang ka datu, mintak uleh, mintak sitawa sidingin, nyo agiah dek datu. Diambiaklah bahaso datuak ko dari datu. Untuak mamintak penyelesaian, mamintak sitawa sidingin. Nan kini dek kito tabaliak. Kama ka mintak sitawa sidingin, inyo bana kalam lo pado awak lai. Bak kecek pantun urang tuo, kok aia barandam kulik, lapuak lah tareh jo pangubah, mumuak tareh nan di dalam. Bulan lah damam, matoari lah sakik, ka mano bintang mintak tawa, bailau ratok di nan dalam, tu nasib anak kamanakan, kalau tasuo di mamak nan biadab PKI takah tadi. Nan anam parkaro tadi. Tasuo nan baitu, baa caro yo, Buya? Lipek bajue jo mupakat, kikih miangnyo, pontong lawak kukunyo. Ambo barangkali caramah rekam ko, Pak. Acok di muko pamangku adat. Mamak-mamak, tolong elok-elok, Mak. Sekedar ado ilmu, tambah taruih. Pimpin anak kamanakan, anak kamanakan awak sekolah politik, sekolah tinggi-tinggi, awak sekolah SMA-nyo, elok-elok mamimpin, Mak. Sampai apo? Kekuasaan niniak mamak lah mulai dikurangi. Ha, contoh, tanah ulayat kini lah bi basertifikat. Kalau sertifikat, dek nyo tu dak ado kekuasaan niniak mamak lah habis namo tu. Kalau manjualnyo, apo keceknyo lai? Ciek. Nan kaduo, soal bacakak liman maliman, luko mandamak, dak ado kini lai doh mamak baretong ka kantua pulisi langsuang. Soal pakaro utang tanah, pangadilan kini langsuang labiah adil daripado sidang di balai-balai ko tadi ari. Urang langsuang sajo kini lai. Jabatan mamak, kekuasaan mamak lah mulai dikurangi. Elok-elok ajo lah lai, Mak. Jan banyak juo carito kini lai. Biaso-biaso sajo. Hubungan jadi ibadah. Hubungan baik jadi ibadah jabatan nan mamak bawo. Tapi kok indak, Mak? Kamanakan ko paling gampang. Dak mamak sajo, Pak, kenyo lai. Kito buek sajo adaik di Padang tu, ah. Di Padang tu kan dak ado urang punyo mamak tu. Inyo urang Minang ni. Lah salasai induak bapak samo induak bapak. Induak bapak iko jo induak bapak iko lah basobok, nyo baralek sajo undangan sajo tu. Ringkas je. Di kami tajadi tu. Basasak-basasak juo kamanakan ko taruih, angkau siku kami, kalau dak bayia doh. Urang baralek, dak buliah baralek. Nyo sewa gedung di kota. Nyo sewa catering. Nyo undang relasi-relasinyo, Pak Bupati bagai tibo dek nyo. Amanah mancibia mamak. Mamak maeriang-eriang kamanakan mambalakang bulek, ako ka jadi no iko. Kini lai nak baradaik awak pulang kapado awak. Apo dasarnyo tadi? Pandang nan nampak dek Nabi, pandang di padang 17, urang nan gilo jo jabatan. Kato Umar bin Khattab, "Jangan berikan jabatan ke orang yang meminta." Sabab kalau urang minta-minta jabatan, berarti nyo ado udang di baliak bakwan. Kalau udang di baliak bakwan, lai lamak dimakan. Nah, walaupun ado bakwan siko. Udang di baliak batu, bamukasuik, baambisi, ado maksud tasalubuang mah. Malakik dapek nan dinyo, lah tibo dinyo, ulu lah tapacik di awak, kok hanyo carakan pisau tajam awak. Jangan berikan jabatan kepada orang yang meminta, kecek Umar bin Khattab. Dek apo? Karano urang barambisi lah nampak dek Nabi dulu. Di padang 17 nyo manandang. Ha. Kayu api, padahal papan lah tabungkuak-bungkuak. Renungan dek kito, wahai para pamimpin. Kok rasonyo bukik lah tenggi, lurah lah dalam, lah patuik mamak mangalipah. Usah awak jadi pagarajo lai, jadi panjuang awak lai di balakang. Suruah nan mudo ka tangah, awak manumpang dari balakang. Ah, tu baru ko. Daripado urang ngoyak dari tandan manjatuahkan manguntungkan awak, labiah baiak awak mundur secara teratur. Tok markotok. Pandang 17, nan ciek tu buka tu. Nan kaduo, pandang 17, lah 17 tu lah. Nampak dek Nabi urang baranang di lauik, nanah bacampua jo darah. Nak kalua, nyo bae jo dek batu. Baliak kalua, tacilam lo baliak dalam lauik, darah bacampua jo nanah. Tu makna tu Jibril, itu umatmu nanti, Nabi Muhammad, di akhir zaman, nan tak pernah habih jo riba. Dak pere-pere jo riba, saumpamo urang baranang di dalam lauik bacampua jo darah nanah. Alah dikato riba, salang limo bayia anam, salang 10 bayia 11. Lah tu, murah ka jadi riba tu. Eh, kami kan barila-rila nyo, Buya. Salang pitih limo, bayia anam eko deh. Kami kan barila-rila nyo mah. Rila awak, kesepakatan awak tadi indak ka manggugurkan hukum Tuhan doh. Saripan ko kito rila, artinyo nan riba tetap riba. Eh, kami kan suko samo suko bagiannyo, Buya. Tu baa lo, dak ado doso tu doh. Bazina tu urang kan suko samo suko lo. Ado lo urang manyabuik panyogok sikola anak babayia 150 juta, anggap se itu uang sikola anak sogok tadi. Padahal agamo mangatokan, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar," nan maagiah sogok jo nan manarimo sogok samo-samo dihumban ka dalam narako. Samo nyo teh. Awak nan maagiah sogok, urang nan manarimo sogok, samo statusnyo. Lah nampak dek Nabi di malam Isra Mi'raj, urang tu tabanam di lauik darah bacampua jo nanah. Nak kalua, payah. Ha, tibo di kito kini, ado sogok manyogok, ado riba. Ha, ikolah kito nan nampak dek Nabi dipandang 17 di malam Isra Mi'raj. Iyo tu baa lai, utang lah tapabuek 3 taun. Kini bajalan bara, tangah 2 taun. Tangah 2 taun awak barusaha untuk lepas dari sinan. Lah, kuat, jadi sambuang juo lai. Tapi kito kan candu. Dek dak bisa kito lai, dek siko lah tasangkuik, siko lah tasangkuik. Kalau pinjam namo kawan, sertifikat rumah kawan bagadaikan, dek candu. Tibo tukang kredit baliak lai iyo pulo. Tibo tukang kredit lauik lai iyo pulo. Tibo lo urang anu prioritas lah sato pulo. Tibo. Lah, ado juo urang pamago utang. Ha. Iyyakum wad daina, kecek Nabi. Sadapek kalian jo utang-utang. Baa lah buliah Rasulullah, sampai ado utang tu, hammun fil laili wa mazallatun fin nahari. Susah awak katiko malam dan ino awak katiko siang. Dek utang ko, mabuak dek. Baa sumbayang ka kusuak, baa ka takbia jatuah sumbayang ka sudah. Baa niaik sampai ka takbia jatuah, ka takbia jatuah sumbayang sudah, ka dapek dek awak. Allah, deh, utang. Ini hikayang banyak hikayang, hikayang kapalo koto. Sumbayang banyak sumbayang, tapi sumbayang babuek doso. Apo lah kito? Ha, kaduo, pandang 17. Ini lah 17 lah. Nan katigo, nan nampak dek Nabi, urang mangguntiang-guntiang lidah sorang. Ha, ha. Lah badarah-darah, dek lah sakik. Ni guntiang, ha. Lah potong tumbuah, ni guntiang lagi. Itu sakarajo. Tu apo tu Rasulullah, eh, Jibril? Apo makna itu urang mangguntiang lidah sorang? Itu urang nan dak takatokan kabanaran dek tu Muhammad. Inyo sungguah gendang kato urang dalam nagari, nan duduak bacamin kitab tagak rintang jo pituah, sungguah tarang maso di dunia, gendang sampai ka akhirat. Tu sanjungan tu inyo. Tapi kabanaran dak pernah nyo katokan doh, riba dak pernah nyo katokan doh, talak rujuak nikah. Dulu ado P3NTL namonyo teh. Petugas pencatat perkawinan, nikah, talak dan rujuk kan tu dulu ya. Kini dak ado doh. Angku kali awak kecek urang teh. Nikah urang sumbarang kato inyo, talak kato inyo sumbarang kato inyo. Rujuk kato inyo teh. Mukama alim ulama, sungguah bendang nan bendang maso di, nan tarang maso di dunia, bendang sampai ka akhirat. Nan niniak mamak, nan datu, datu sampai lintas kawan sendiri tadi. Kama inyo, di saat kemungkaran tajadi di awak, dak takatokan kabanaran tu doh, nanti, nanti ajo lah bala ka tibo, nyo randang kito sabaleh. bapikia kadang model ko, bialah urang kanai kaluarga awak indak doh. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Salamaik diri jo kaluarga dari api narako. Awak sasai lalah tu, urang jadi urus-urus. Kan tu kecek kito. Iyo, silakan urang nan babuek, tapi kok tibo bahayo, nan badoso, nan ndak badoso, nan ndak babuek, nan ndak tahu manau, nyo hampuah sadoalai. Umaik Nabi Lut tu dak lo sadoalai cilako doh, tapi katiko bahayo ditimpokan, azab diturunkan Allah, laknat jo datang dari Allah, nan elok, nan buruak, nan masak, nan mangkak, nan matah, kanai sadoalai. Tangguang dek awak. Ka mano kito nan cadiak candokio, nan suluah sabana gendang, nan niniak mamak, nan batuah, nan bamiang, nan bapisau kawi, nan basumpah mana? Ka mano inyo? Dak tahu, pura-pura dak tahu, atau tak mau tahu? Ambo kan kini ka depan ko lah takuik urang pai mandanga caramah ambo ka apo. Kalau mulia tu tibo awak nyo tangani ko tu. Inyo salah ke kapek ni. Untuang, Bu, Bapak, ado juo urang nan namuah manyampaian antah ka ambo lai, mintak makasih kito sabananyo. Ambo sadang badampuang tu, pado ambo manyabuik ko nyo mati. Kok nyo kirim juhung cinuang parmayo dek urang beko. Tapi si hadis dari Bapak, dari Bapak, oh, salah, saya kata hadis, si hadis. Si Jet dari ado. Dek kito, kadang maleh gengsi. Nyo tangani bak beko gata-gata bak, sakik-sakik bak, kanai bak. Bak kecek Ketua Angku Daerah kito, mangaji ko yo kanai kito dah. Kalau dak kanai tu, biar muko busuk-busuk namonyo. Iko lah jaleh koreang sakadar awak salalu pinggan kada kuat, babusuak-busuak je bilo cegak ni. Cubo digalinda je basuah dulu. Atu diagiah PLSD tu, anu, kapsul. Capek dah itu beda dulu. Ado apo yo, babuka kulik tanpa isi, sikok daun ambiak buah, kan? Utang ambo lapeh, ambo dak batuntuik di akhirat, sudaro. Diundang urang, anu, caramah ka pintu rayo, dak tasabuik dah kabanaran doh. Aku dah, ngarti dah aku. Ambo lapeh utang ambo, taat jadi engkar basalah. Utang ambo lapeh. Apo di kito kini? Renungkanlah dek awak. Untuak apo kaji masak, mamutuih sakalian kaji? Kitab iko lah tamat, kitab iko lah katam, kitab iko lah katam. Al-ilmu bila amalin kasyajaratin bila samarat. Ilmu kok tak bapakaikan doh, saumpamo kayu dak babuah, ka manyamak-nyamak sajo. Elok cuko 61 di akhia dari bunuh. Kok ibarat karambia dak pandai babuah, tu tinggi juo mamancang bunyi alah. Apo bagian dari tanah, dak sinso, dak sinso. Ado guno tu. Dak takatokan kabanaran dek kito. Di saat syariat Allah dilanggar-langgar, dipijak-pijak dek urang, kito hanyang, astagfirullah, subhanallah, la ilaha illallah. Nyo ado maso berpikir, ado maso berbuat, ado maso ngomong, ado maso bertindak. Ah, kato Nabi, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Kok nampak dek kalian nan mungkar, cegah jo tangan kalian. Ah, nan tangan, kok jabatan ko. Nan ambo tuju sabananyo, awak nan di jabatan ko. Cegah! Kalian kalau dak namuah barubah, kok tibo di pamali ko, dak ka den kaluaan KTP kalian. Ha, buek, buek, buek. Di ateh jabatan ko baliak buek tu agamo Tuhan, buek. Asa tatangkok kalian suok. Ha, ko contoh, kawin-kawin tatangkok, dak den kaluaan NR, silahkan kalian. Mamak jan pernah disokong, tetapi dek kito kadang, Pak Wali alah berusaha. Ha, di siko mambek, di siko malapehan. Siko mampang, di siko mambuluihan. Dak juo katakan, amar ma'ruf nahi mungkar, eh. Ha, riba ni kaji. Nan katigo lai, pandang 17. Nan nampak dek Nabi, urang mamakan dagiang matah, dagiang baulek, busuak, bananah-nanah, aku ado samba randang, aku ado nan lah bulek-bulek, lah busuak-busuak. Ai, ko nan lamak, kulek ka pusek, kulek. Iko nan masak. Atu alah tu Rasul, Jibril, kecek Rasulullah. kito di rumah, junjungan apak anak awak, katuju juo ma-WA laki urang. Ado jalan nan luruih, katuju juo nan babelok. Ado nan halal mangapo dek nan haram juo. Ibu-ibu paralu dikatahui, ko bagi nan mudo-mudo, Bu. Nan gaek-gaek ko salah. Nan mudo, ado nan halal manga katuju nan haram. Nah, makasih, Pak. Laki awak nyo nak batambah bini, ri padiah se lah, kan halal nyo. Den kok batambah, dah caraikan den. Jadi, pacar-pacar se lah. Baselingkuh-selingkuh dah, ado asa jan nikah jo inyo. Kan bodoh tu. Ambo ceramah di tampek lain, nagari ka ambo sabuik, ibu lai namo masuak sarugo lewat jalan tol, ndak bahisab. Lai amuah? Ndak ado ka ditanyo-tanyo, langsuang sajo sarugo, lai amuah? Dapek lo payuang ameh. Alah, ih, kecek jamaah. Dengan syarat ridokan suamimu batambah bini. Ado cek ibu-ibu banyak ko, bia dak masuak sarugo, bia dak. Bia dak payuang ameh, di narako suok dak angek doh, kecek. Di sarugo dak angek suok doh. Dak payuang ati. Ado nan halal, kenapa kito katuju nan haram? Apo contohnyo? Ado nan salasai manga katuju jalan nan babelok. Nyo candu badoso kadang. Lah, tu pandang nan 17 nan ka bara tadi tu. Partamo, urang manjunjuang kayu api, baban, amanah, gilo jabatan. Nan kaduo, urang, ha? Baranang di lauik darah bacampua jo nanah, tu urang tak perai dari riba. Nan katigo, urang mangguntiang lidahnyo sorang, nan dak takatokan kabanaran. Tasarah di urang lah, awak nan jaleh sumbayang ka sumbayang se. Ambiak muko ibadah awak nan buek, kalau di kaliliang awak dak kito katokan amar ma'ruf nahi mungkar. Awak baibadah jo kato awak, mancibir Tuhan nan jaleh. Sok hebat. Sok suci. Kato Nabi, khairun nas, sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat untuk orang lain. Satu orang mendapat hidayah karena lidahmu, dibalas Allah lebih besar pada bumi, langit beserta isinya. Banyak balasan kalau kito buat kebaikan ka urang, dibuat pangajaran ka urang. Ado kito takuik mangatokan kabanaran. Jan sampai lai, tasingguang urang. Bialah, hang bareh hang, heng bareh heng, hang bakecek hang, den bakecek den. Dak alun salamaik wak lai. Alun wak lai tu. Ibadah awak palsu di mata Allah. Maso di dunia engkau hanya memandang aku, tetapi nan urang di dunia dak engkau sayangi doh. Sayangi nan di dunia, mako nan di bumi, mako nan di langik ka sayang, salasai dek awak urusan samo awak. Kok salah ka Tuhan, etek, apak, ibu? Kok salah ka Tuhan? Minta tobat, salasai. Baco Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tawirikan itu doso dek banyak, luapui dek Allah Ta'ala. Barasiah buku awak. Tu doso ka inyo. Tapi doso samo-samo awak jo urang awak basangkutan, ampunan Tuhan dak ka turun doh sabalun lapeh sangkutan kito jo urang. Baliak ka utang tadi baliak. Nabi Muhammad di Madinah lah bagendong janazah ka musajik, Pak. Batalatak di muko, Pak. Ka basumbayangkan lai, ka tagak Nabi jadi imam di muko, ko jamaah lah bi tagak, ko janazah lah di muko. Mananti Nabi, masuak Nabi Muhammad, ka tagak di muko janazah. Ah. Ko urang ko nan basumbayangkan lai dak bautang ko? Nyo tanyo dek Nabi. Iyo Rasulullah, ambo dak ka manyumbayangkan urang bautang, baitu gawat den utang. Dak basumbayangkan doh, dak lamo Nabi manyumbayangkan doh, sampai ditawarkanlah ka sahabat Abu Bakar nan manangkuti utangnyo, nyo kaku, utangnyo ambo mambayia, baru namo Nabi jadi imam, Pak. Utang-utang nan takah iko dak talok Di ari maningga di kuburan, kecek urang cadiak pandai, mano tantang mandi angko. Urang dak lamo iduik, iyo tantu ka bautang. Tantang utang gadang, utang ketek, utang padi nan babilang, pitih nan babilang, padi nan basukek, rokok nan sabatang, nasi nan sakapa, aia nan saranduak. Wah, apo kini pakai lah, apo? Apo, Tek? Tek, lian tu, Tek. Apo, Tek? Itulah kareh dah ni, Bang. Baranti boleh lah. Dak kalau dek mintak suko ka ilan tu sajo, Pak, iyo babayia. Ketek utang dek bansua, lah sajo utang dek babayia. Dak amuah doh, kok ado utang di angko, nan patuik dirilakan, kami mintak dirilakan. Mano dak patuik dirilakan, kito turuik suarisnyo, kito turuik caro nan biaso. Dak talok itu. Lai ka barilan, lai kecek urang manantangan. Iyo, urang barilan ko urang tak ado sajo utang basangkutannyo. Cubo kalau urang bautang 10 juta nyo, iyo tak boleh rilan. Namun, atu utang ko gawat. Riba. Dak sampai ko dek kaji kito doh, kini kito sabuik. Jan dek batua. Tiap tahun di kaji ko dibuka, ado juo nan mintak dilegalkan. Sando pagang, riba tu mah. A kecek hadis, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Satiok pinjaman, kito kan salang pisalang lah. Gadai, sando. Ko salang pitih gak 10 ameh. Pacik sawah. Leh, ado awak tak itu? Nah, sawah ko dak lah jo urang tasando namonyo, tersandra lah jo urang pacik. Kato Nabi, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Satiap pinjaman nan maambiak manfaat dari pinjaman tu riba. Kan lai bisato kito sando pagang, nah? Lai. Iyo, baitu kecek kaji lah, kecek ambo, ambo manyampainyo. Nah, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Kan ado urang tu nan mambuliahkan, buliah, nan buliah. Sasek urang tu tu. Satiap pinjaman nan maambiak manfaat dari pinjaman tu riba. Tu baa caro yo, Buya? Lah bapuluah tahun sawah urang awak mamanggang, awak mamacik, awak mangolah, awak manarimo katigonyo. Pitih disalangkan ka urang 10 ameh. Raso lah babaliak pitih nan 10 ameh nan basalang tu, pulangkan ajo lah elok-elok, Tek. Usul fikih mangatokan ar-ridha sayyidul ahkam, rila-rila awak tu rajo sakalian hukum. Kalau lah rila awak salah. Nah, dah. Kok manyangko sadangnyo asap dalam kubua dek Tuhan, dek gara-gara riba, dek rila awak tadi, dingin andai awak dalam kubua. Yo kan awak nan managang memang, Buya, nan maminjamkan inyo, samo dapek nan magiah jo manarimo, samo manarimo riba. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, nan magiah jo nan manarimo samo-samo masuak narako. Sia nan mambuek itu kini, nyo sadang mambuek KTP narako. Dak ado baranti-baranti kanai tanyo doh. Plong masuak narako, mancetak KTP narako gitu. Buya dak ngecek, pandai Buya cek, ya, sekitar rumah ambo, di rumah ambo dak ado di bangun. Aku rek itu. Tu aku lah nanya, saya pun lebih aneh, saya pun. Iyo, nah. Iyo, nah. Iyo, umua basasak, baku bajantiak, sia nan mangecek lai, tarimo duit tu, sia nan mangecek lai. Untuang lai iduik jo kito kini, isuak dalam kubua mayik ka baratok, kini banyak mayik baratok. Baratok mayik. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Neh, tu lah kami lah nampak sampai ka Allah. Dari kubua ko lah kami danga, pakiak pingkau urang dalam narako, yo sakik azab Engkau kiro, ya Allah, padiah azab Engkau, ya Allah. Farji'na na'mal shalihan. Baliakan kami ka dunia, ya Allah. Dak talok, dak talok. Baliak ka dunia, baliak ka dunia. Farji'na na'mal sholihan, ambo nak baamal soleh. Inna muqinun, kini ambo baru yakin, ya Allah, iyo kecek Buya tu kiro, tapi kami dak pakak. Ko sando pagang ko. Indak buliah manyando pagang tu sabananyo. Adaik kan lah biaso jak dulu. Di adat kan lai, adat ko nyo kato kiasan sando alai. Harato pusako dak buliah digadaikan. Ako ka manggadai juo nyo, basuo sabab nan ampek. Gadih gadang tak balaki, magadang katirisan, mayik tabujua di ateh rumah, gala pusako tak badiri. Ako ikonyo, manggadailah. Itu kok kato kiasan, arti jalan darurat ko mah. Gadih gadang tak balaki, dak lo paralu. Manga gadih gadang, gadih tetek lah tantu jantan kini. Rumah gadang katirisan, dak tiri. Dak rumah gadang dak batok keceknyo tu, rumah gadang tiri. Cari pulsa. Tu agiah bensin. Kok tiri? Tiri apo arti tu siko? Tiri. Tiri ko sagadang jarum tu tiri namonyo. Kalau lalu tenyu tu lah tiri, tabuak namonyo. Rumah gadang katirisan, ambiak pulsa, agiah bensin. Nah, nah, nah. Salasai tu. Artinyo apo? Dek karano atok rumah gadang tak ado, dak lo paralu. Tiri, dak paralu kito manyando sabananyo. Dak buliah kato dak buliah tu mah. Dek kito bakabalasankan, bahubung-hubungkan dalil. Dijua tanah sabidang, ditagakan rumah anak. Ditagakan. Ko pusako ko lah. Pusako tinggi mukasuik ambo ko. Kalau pusako randah, arati pambalian andai bapak awak, tu tasarah di awak, tu halal sapanjang syarak. Nyo nan pusako. Cancang latiah urang dahulu. Keturunan, nah, pusako turun-temurun. Dulu uwo awak tu, anak uwo tu, tu amak awak, tu awak. Ha, tu. Hak pakai kito bisa. Sertifikat. Kalau dek awak pusako tu, ha, tangguang dek awak azab, dek awak nan punyo doh. Samakin dijua, samakin hawi. Kalau pusako nan dicubo-cubo, tapi kok pambalian andai bapak awak, nyo kan duo, Pak. Tabilang ameh, tabilang basi. Kalau tabilang basi, iko pusako. Kalau tabilang ameh, ko pancarian induak bapak, bapitian dek bapak awak dulu, nyo bali tanah sabidang, hukumnyo mawaris faraid dibagi manuruik hukum Islam, hak anak, dak ado kamanakan berhak. Tapi kalau pusako tinggi ko milik kamanakan, milik, tapi tidak bisa memiliki. Kalau lah memiliki, itu nak manjua, buek sertifikat tujuan tu. Jadi, kok ali di Palangki, asal nan pusako tinggi, Datuak Magek Kanamaan tidak namo mansertifikatkan. Kan ado mintak alas hak ka kecuali. Asal pusako tinggi, dak kanyo kalua alas hak. Tapi kalau pusako randah, arati dapek dek pancarian nan dek bapak awak, ko basuruhan ko, buek sertifikat, buek sertifikat. Yo. Kalau dak tasingguang dek kaji ambo lagi. Lenda ya, nyo nan luko nan padiah. Tapi walaupun luko padiah kini, isuak dalam kubua kalau barubah awak etek ka mamuji ka ambo. Minta makasih lah awak ka urang Palangki kapatang. Untuang lai nyo caramahan itu lai barubah awak dek. Kok indak kalau singgang-singgang dek api narako awak bisuak. Nyo nanti dek malaikat tu panjang, patang je rasa kau dah nanti, alah tibo je, nyie je. Nak nyo tanyo marabuka, kami tanyo marabuka lai. Kayo pun ado tanyo. Apo? Jadi, dek mak ketuakan, wah, dulu urang ka mansertifikatkan tanah pusako, jan diagiahkan alas hak. Tapi kok balinyo, dapek dek tabilang amehnyo, pancarian nan dek bapak, iyo basertifikat ndak, eh? Tapi kok pusako tinggi jan cubo-cubo. Lai nan barbuat di dalam tu, ado nan kanai dek angek, ado nan kanai dek pacak, ado nan kanai dek anguih. Ka manginyam sadoalai. Barpakat dalam urusan yang mungkar, hukumnyo fasik, urang fasiak, dak buliah jadi imam. Ha, tu hukumnyo, Pak. Tu usul fikih kaji tu. Berpakat dalam urusan yang mungkar, sesuatu nan subahat, jan ka mungkar, subahat aja dak buliah, ya. Halal, haram, di tangah-tangah ko subahat, mangapa? Berpakat kito, basapakek kito mambuek suatu nan mungkar, bilo ari di mahkamah Tuhan dak dapek elak, kito wajib mambayia utang nanti. Ndak ado utang di mato Tuhan nan ndak babayia, di mato manusia silakan. Dek cadiak awak urang kito kicuah, dek cadiak awak urang bak kato awak. Awak tapacik dulu, urang tapacik di mato, kito pakincang kenongkan urang, silakan. Tapi kanalah, ujuang kahidupan adolah kamatian. Di saat kito mati, maratoklah mayik dalam kubua, nak baliak, nak baliak, nak baliak ka dunia, nak manyalasaikan apo ka dayo. Kini lai manganukang jo kito di ateh bumi alam. Paeloklah. Ndak ado arti kaji tinggi, nan lah salasai, ko lah tamat, ko lah tamat, ko lah duduak, ko paham lah jaleh. Tapi parbuatan nan mungkar-mungkar, basakuik-sakuik jo urang ko ndak basalasaikan, mako tangguanglah nanti bailau ratok dalam kubua nak baliak ka dunia. Banyak maaf, billahi taufiq wal hidayah.